Salamu alaikum, watsungizi watukufu, murudunga harumwa zimbawa za Comores Magazine. Wakati ule upara, marishidjo hadisi pamoja na wakala wa maranya wa i circonscription numéro 11, vavo iyo riswandrisa de Nyangu Koni hata Jimlime. De mwananya Adinani Mohamadi, mumdjuwao, unu mengoni mwa madéputé, mawakala wa ishisiwa sha Ndzuwani. Mwananya Adinani, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mwananya Nabil na washilizi na wakazi kamana wa soko. Risenda na huandisa ya masuala yatru, mana wakati kausiruhusu amba rihome ha nguvu. Suala la mwando, pvo hazi muhimu ilio mamnazo harumwa ili baraza la mawakala ya assemblée, mengoni mwa hazi zo, pvwa i kanuni itwaliyo mva wa mali wa lazimu urumishiha harumwa mwaha 2021, yaani i loi de finances. Zazi ni sendele jeje kwezi, au na zazi ha ujumlifu harumwa i assemblée za jeje. Bon, assalamu alaikum. Amara ngina watukufu. Mwananya journaliste, zihazi za i Assemblée nationale, zizo, jawabu, natsohambia mba zina mtasharjone ne communication externe yazo. Ono, de bureau. Wako wami, na kansi djibu, nsi djibu en tant que député de rasa tisa ya ngazi ya assemblée. Mana tsidjamba utsaha udjuwe, utsaha welewe zihazi namna zendeleo dans l'ensemble. De, nano hambia tu mba, alhamdulillah rabbil alamin. Zihazi zendelea ha usalama, ha amani, na asiri sivenza rifanye hazi hali ya ukamba no, kamwe wavenze ya maraya, watema satisfait. Vavo, nsina hana kalima mheshimiwa rais wa daula kahira ma président wa bureau na ma président wa zi commission, anda ambia mba, mtru asirongoe mba oui, mana ende yati, au mtru asirongoe mba non, mana vale mkataona na waziri hule akota mwa nkakiri, be mtru arongoe oui, mana de intérêt de la nation, intérêt suprême, de prime, au non, mana nsiona mba ndrongo itso angamiza maraya. Vavo ilo de ntsu shinda nijibu ha jimla, sans pour autant nge harumwa détail, mana c'est pas ça, ça vaut le mandat ya hurongolea ya Assemblée nationale. Naam, mwananya Adinani, riselewa amba harumwa mva wa siasa, wantru wengi washemeledza amba dictature yezi yanyu ini, wanyu wantru wa SRC. Et puis, pvwana ntrongo zilio amba zo kasendra fete, maraya wengi wasishemeledza, kapvatsi liberté ya hudjitamka. Ili suala linu usiregeza jeje lijawabu harumwa wantru ilio malu wadjidai. Bon, wantru wasidjidai, be alwarongoa maru wakotsawi kubali na jawawe. Be, kapvatsi, wanu hulo dictature. D'ailleurs, mi nsa profiter leo ndrongoe mba ne dictature de opposition. Mana wao journaliste, djelo ko ngala zi commentaire zao vavo vuambiwa, ngo tumba usilagudza wakala vavo tsoka zi commentaire tu za lawa vavo. Yaani mba, ya déplace même le débat. Kawasije harumwa politique, wala kawasa wantru warongoa. Monsieur Nabil, j'ai toujours réclamé cela. Malgré ça, non para nendra umbio, wakati komo benso djiva bahati, ndjirengera na wakati jerkense rihadisi. Parce qu'on a toujours dit que mara tayari, ridébattre wasina wantru. Za affaire zinu za umwenge, ilo ma ya nkiba ya ntsi, isa ya ngamia, wanyu kamustwalia. Umwenge, fikiri mba kapvatsi mtru afanya effort, raisi afanya effort, tijibani. Ah, wanyu mawakala. Nsija harumwa ndjindra hana o raisi. Be, na hika pvwa problème ya mwenge. Faut voir au niveau i problème ilio, on doit attaquer au responsable alo harumwa niveau. Parce que responsable mwana CRC. Non, non, c'est pas que mwana wa CRC, ma vavo ke maren katsozwa critiquer, mana ka, donc kasendra fete. Relewana, faut savoir réellement, na aje le zarongoe, mana ntini, donc kasendra ntini. Et on doit jouer, maraya wa jouer, est-ce que c'est de son niveau, c'est de niveau ya. Mais jusqu'à là, on trouve pas réclamation ya ukamba ne, itsongese mba rongoe mba de daula. Donc, si je vois ça, je peux pas l'engager, de waye, de waye, de inatsengelezi média na mumtsahe, mwone, mdjuwe, mumki ya djeleze. Relewana, vavo nsire garmo suala la dictature, le mana lisinintéresse, le dictature de opposition, mkana baraka. Mana waore kawasaha, vwa kamtu, vwa hana wa djeledza. Be dès que arongoa ma nsoutenir Azali vavo, hop là, vavo, wawe djao, wawe, et que c'est pas comme ça. Na wao, malgré tout, be usiwaona dictature mwananyangu na zi média zisirongoa, na zi Facebook zisirongoa. Il y a des journalistes même ilo mba ne wao wadjihintsi mba, wasubutu wadjiqualifier. Ono, mba wao kawasirongoa za sirikali mana vavo wantru walivo wazirongoa. Yo tsi kena mwananya journaliste usikitifu wa irongoa suku yo. Amba, karisirongoa zo sirikali afanya, zendo fete mana zo vwantru walivo wazifanyao. Wasi risirongoa de zulu mba kasendra fete, yo tsi tabia si journaliste. Be pvanu tsa ndrongo mba wandru wasidjitambuka, pvapvo dictature comment. De essence ya imo, de ila tsawo, au de tsayi, volontia. Be wandru tsa ndrongo mba neka pvasi dictature, watukufu. Na pvapvo, natsopvendza, monsieur Nabil, tsika tsipvendze rihadisi. Nizwe ningi harumwa détail, détail harumwa zitrongo zindji hau wakati halolio. Mweka pvwa suala langina, zike rongo. Ulawana na wandru ilio mao wasi wafungwa bila sibabu, mauri halo maranya wale dzao. Non, wani I régime, kakula wakati ka umanyu CRC mwa harumwa yezi, maranya wengi wasirongowa, pvo zikuzo kazilawa. Djawabu ntrini leo utsolparao. Kula hutianya wa harumwa tamu. Iyo de nahambia amba iyo hadisi ya mtru arongowa. Be wawe pvapvo ulo pvapvo. Pia fete kwa mtru wahabiliwa. Uka warongolewa. Mamwe nkolerele warongowa, musikubali mba midzwa bunduki, mba rahipara le 23, nahika Azali kafanya kadha atsoona, mais atsoona risilinga ntsi. Na mdzise ma juriste mba iyo mudjipanga fete harumwa 2021, mana wandru wasidji udumu, ma 2021 tsoko, etsoka. Kapvasi udjipanga mana kapvasi ta problème wala kapvatsoka ta problème. Risi rassurer yana mba kapvasi problème wala kapvatsoka problème. Parce que risijiliana de wasi de rensho midjini hatru, de wasi rensho harumwa mabavu yatru, de wasi rensho harumwa zisiwa zatru. Risijiliana, kapvasi ta problème itsokao. Relwana. Ini, ndrongo tumba, de halo urongowa mana wandru kwatsozo wasirongowa kapvasi dictature, pvwa dictature, na pvale kaisi, wasidjieledza, be kawasi hakemba, watsaha wanyeseze de mwendze mba pvale pvwa dictature no sidji exprimer. Be, vulio constitution. Na uwayi voter. Nambiari na opposition do mba sidji dai mba pvwa 2021 mba kakanda harumwa zele Zivote zile hari mgada mwendre, yani muzibia. Yale voix mkana baraka, pvo de pvanu makarasi harumwa anarchie, ra harumwa ntsi, ilo na procédure. Uvila kaidunga arejetewa. Karende nisi wakana baraka. Na adunge, voix katoke mba ha pvale mkama za idwani ma journaliste monde, parce qu'on a force. Tawa usi confirmer, monsieur le député, ma zintrongo za ndjema intsi senda fete. Kamu wavenze, bon, dire mba ni ndjema à 100%, c'est le ntsi yatru pvwanu yaka, na hali ya lazima yende na pvwanu sa yende. Monsieur Nabil, bo mtru ulo mba mkhainifu, na eka atsa hakubali, awa confirmer une constance de paiement de salaire. Namna c'est un droit, c'est un droit. Yo sawa na ministre wa yankiba. Attends, ce droit a été bafoué pendant plusieurs années. Mais cela ne veut pas dire, mamtru afanya, c'est un niveau, c'est un niveau ra yatenye. Nsuro ya ndrongo, ya encore, pvwa mtru narongowa pvo zimbane, mavari yafanya shidza soronga mba yo kawaida, sirikali ufanya mavari. Be yo kawaida, ja mwanadamu afanya ndrongo, rukwe marahaba be. Mwanadamu mwema afanya ndrongo, irungwa marahaba, tajili shushi mshaho. Unimba shindru wa usomahani, unimba unitsirenge marahaba. Donc, yo kawaida wasuzirongowa. Kawaida rivoshe marahaba. Monsieur le député, pvanu pvanya umo waka harumwa opposition, ridjomba wafanya maudangamanyifu mengi, na leo watake sirikali. Wadangamanyifu mana pvwa baadhwi za madhwamana, ridjuwao. Wawe djawabu laho liregeza harumwa wantru wandjeni. Djawabu laho ntsanregeza ntsano wame manu tsi de ma donneur de leçon, rwalinga. Parce que rahandra zi comportement zao, i passé yao, watsi ndo lazima wadjahili mba watsambia wantru. Peut-être djelo kolisha majoni urudi wasi leo ridja rihimi risambiana risangaliana, be tsi ndo wao, tsi mndru razana madi, tsi mndru redeni, tsi deni wao, banki ni kuka hunu, mpesa ngazi azirenga ngazi djambara siku wa banki ya shi. Yani sho shitrendwa sha widzi de Hassan Ahmad ashifanya, kabla ya waye hutawala, waye harumwa entsi. Harumwa entsi. Wala tsi ndo waye tu pour ne citer que cela, mana wawe ndjau za nyengi. Imana ntsanrongowe mba pvani, wao tsi ndo wantru lazima wadjahime leo mba wasirongowa mba pvale, risifanya djao, rifanya djao. Mtru maore la, mettre la ri. Wakana mbaraka lazima je tourner CV, tourner dossier. Donc, wao tsi ndo wantru wa lazima wadjambiwa wantru mba kwa dictature, lazima wafanye kadha, lazima wafanye kadha. Be, natsomi ari, rizia pvapvo, mana débat, ça m'intéresserait, nami sina nyengi za warongowa dans ce sens, sauf que, Monsieur le député, kabla ya huzia hau wakati pvo ilo amba, karisinao, pvanu harumwa msafara, i circonscription yaho, libavu laho, ya maesha ya GG en général. Bon, maesha ya Maore, ya maesha mwana Mkomori hali ya leo leo. GG. Ya si demande ya nyongolo, ya saidia. Donc, pvapvo, nsipvendza rizera buzi pvapvo, nami ndrongowe mba nentsi twa rendez-vous, wakati wangina, tuja riparane, eka Mungu apvendze rizia hadisa mbeka, wassalamu alaikum. Marahaba. Naam, marahaba mwananya député, pvapvo msafara mwema.